Massa, Mass, kunemti, kunwi, wid akk d-ismuqulen Lmaɣribiya, taẓallit-agi tis snat i ineṭqen s tmaziɣt. Ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, ansuf yes-wen s ahil-agi amaynut n nnuba-nwen n tadyant. Tadyant n wass-agi ad tt-id-nawi ɣef tmaziɣt, ad tt-id-nawi ɣef Yennayer, ad tt-id-nawi ɣef Dda Lmulud, fell-as yeɛfu yerḥem. Nwala iḍelli yakk kunwi, nekkni, akk wigad Iǧazayriyen, akk i teɛna temsalt-agi, Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, aselway n tmurt n Lezzayer, yenna-d i wakken ass n 12 janvier neɣ Yennayer ad yuɣal d lficṭa mkul seggas, yeɛni seg useggas-agi terḍ akkin. D lexbar i yesferḥen aṭas n wigi i yettazzalen acḥal uyagi, wigad i iqeddcen deg wannar-agi n tmaziɣt di tsertit n tmurt n Lezzayer. Acḥal n yergazen i yemmuten, acḥal n warrac i yemmuten, llan wid yeblisin, llan wid i d-yuran aṭas i yuran, llan wid i d-iɣennan aṭas i d-cnan, i wakken tamaziɣt-agi ad taf ass-is, i wakken adles-agi aqbayli neɣ adles amaziɣ ad d-yaf ass-is, i wakken ad d-iffeɣ ɣer tafat. Ass-agi ad d-nemlil ihi dagi akked kra inebgawen yid-neɣ, i wakken ad d-nesqerdec tamsalt-agi, amek i d-yenna Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa iḍelli, yenna-d am akken Yennayer ad yuɣal d lficṭa, yenna-d am akken tamaziɣt ilaq ad tettewɣar yakk di tmurt n Lezzayer, u ilaq ad tili yeɛni obligatoire, ad tt-ɣren yakk i warrac neɣ igerdan di lakulat n tmurt n Lezzayer. Yenna-d daɣen ilaq ad d-tili yiwet n tkadimit n tmaziɣt. Annect-agi akk ad t-id-nehder ass-agi akked inebgawen-nneɣ. Ḥasan Ḥirec, lɛeslama-s a Dda Ḥasan. Azul, azul Ḥusin, tanemmirt. Azul akk i wigad aɣ-d-yettwalin. Mreḥba yes-k. Ḥasan Ḥirec d aselmad di tesdawit, d aqeddac di tsertit, mreḥba yes-k. Ad yili yid-neɣ yiwen umedyaz daɣen, ass-agi d tikkelt tamezwarut di Lmaɣribiya di lplaṭu, mreḥba yes-k, Muḥend n Ayt Ɛebdellah. Tanemmirt-inek, mreḥba yes-k ula d kečč, yeɛṭik ṣṣeḥḥa i uneɛruḍ-agi. Mreḥba yes-k. Azul fell-ak d aḥmayan. Ṣaḥit. Ad yili yid-neɣ Mass Ɛli Ayt Ǧudi, wagi tessnem-t, mreḥba yes-k a Dda Ɛli. Azul, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, azul wid i ɣ-d-yettmeḥsisen. Bon, d lferḥ axaṭer qqimeɣ-d gar sin ineɣmasen d iqburen. Bac ad k-baneɣ-d zeɛma meẓẓiyeɣ cwiya gar-asen, Ḥasan. Muḥend Ayt Ɛebdellah, d ṣṣeḥ ixeddem tamedyazt. Lameɛna, c'est l'un des 24 détenus de 1980. Donc, d yiwen, atan tezwareḍ-iyi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d yiwen umilitant i yefkan deg yiɣil-is, di lweqt-is, i la cause, d ayen, timital-is i ɣ-d-yessawḍen ar wass-agi-nni. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Justement, Mass Muḥend n Ayt Ɛebdellah, uqbel ad nɛeddi ɣer tmaziɣt, uqbel ad nɛeddi ɣer Yennayer, ad nerr tajmilt i Dda Lmulud, fell-as yeɛfu Rebbi, akken nettwali sfirna. Akken d-niṭri uqbel ad nebdu tadwilt-agi, tenniḍ-d yemmut yella. Yemmut yella. Yemmut, mais yella xaṭer ɣur-neɣ, akk ar yimdanen yettnaḍaḥen ɣef tutlayt, ɣef tmazirt, ɣef tudert-nsen, mazal-it yella, yedder, s ifadden-is ara nleḥḥu ɣer zdat. Abrid-is ur yexli ara. Yeǧǧa-d tacemmaɛt anda de génération ar génération sɛeddayen-tt wa i wa, mais s wudem-is. Donc, ur yemmut ara. Yeqqar-ak, yella yiwen yemmut, yella yiwen yedder. Yemmut, yella wayeḍ, yemmut, yella. Ṣaḥit. Netta seg ugad ɣas iruḥ, mazal-it yella yid-neɣ. Mazal-it gar-aneɣ. Gar-aneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mass Ayt Ǧudi, Mulud Mɛemmri ilul, donc, nenna-d 28 décembre 1917. Ass-agi aql-aneɣ 28 décembre 2017, yeɛni lqern. Taqbaylit tesɛa zzher imi i tesɛa deg yiwen di tarwa-s am Lmulud At Mɛemmer. Il a su comment meḥsub cristalliser, surtout di teswiɛt-nni, tamsalt-agi n tmaziɣt autour de sa personne, autour n bunat l'œuvre-ines. Yessen amek i d-ixleq tiqenṭert gar Ccix Muḥend Ulḥusin, gar Laymac Ɛmer, gar Bennay Waɛli, gar Ben Ḥmuda, ini-d même ɣer Ɛmer Usɛid Bulifa. Donc, ass-agi-nni, l'influence n winat n Dda Lmulud, berkat ma yili même tira-agi-nni i nettaru tamaziɣt, nsemma-yas tamɛemrit. Donc, Mulud Mɛemmri, am akka, yella Ǧerǧer deg wakal, mi yella Mulud At Mɛemmer deg wallaɣen akked yidles. Tanemmirt. Mass Ḥasan Ḥirec, Mulud Mɛemmri, fell-as yeɛfu Rebbi, yella d amusnaw, ixeddem le théâtre, ixeddem la poésie, d amedyaz, ixeddem la politique, ixeddem-itent yakk. D tidet, Dda Lmulud yessaweḍ-itent yakk. Ad d-iniɣ, lqern-agi amaynut, ad s-nsemmi lqern Mulud Mɛemmri, le siècle de Mulud Mɛemmri. Je préfère le 21e siècle-agi, neɣ ula win iɛeddan, ɣas deg winna i iɛac, yeɛni, axaṭer netta iwala ar zdat. Yesɛa tamuɣli ar zdat, uma amennuɣ-ines am nnda. Am nnda, ur yettɛeggiḍ ara, ur yessuctul ara, iruḥ kan di tikli n wannuz, d yiwen n umdan i yessnen, isem-is, amek ara yelḥu di tmurt-is, axaṭer iẓra d tamurt n lbaṭel. Nekk ad ak-d-iniɣ, ssneɣ mliḥ mliḥ Dda Lmulud asmi ɣriɣ ɣur-s. Asmi i yella yesseɣray di tesdawit n tmurt n Lezzayer, di tmanaɣt. Buzriɛa. Amek? Di Buzriɛa. Ala, di la faculté centrale. La faculté centrale, di tlemmast, di Lezzayer tamanaɣt, di Beddant. Aṭas, aṭas i d-yettruḥun akkagi, qqaren ar ɣur-s, amur ameqqran, d-iniɣ, d les scientifiques. Wigad, ayɣer n ṭṭebba, ayɣer n les ingénieurs, les économistes, ulac aṭas n wigad yeqqaren, yeɛni, la langue, neɣ la linguistique, ama d taṛumit, ama d taɛrabt, ama. C'est un phénomène incroyable. Tusma, yettawi-d akk si yal amḍiq di tesdawit-nni, tous les départements. Amur ameqqran n wigad, tarbaɛt-iw n wigad yesseɣren tamaziɣt, am Mḥend Saɛdi, am Ɛumar Ulaɛmara, am Muḥend Uɛmer Usalem, mačči d yiwen i t-id-iniɣ, ay semḥen akk wigad, yeɛni. Ad sen-nerr akk tajmilt ass-agi. Voilà. D wigad yeɣran ar dinna ar ɣur-s. Ileḥḥu cwiṭ cwiṭ. Lxedma-ines s tsusmi, maca am akka yeǧǧa-yaneɣ-d agerruj, yeǧǧa-yaneɣ-d agerruj ameqqran, yeǧǧa-yaneɣ-d agerruj deg wungalen, wigad yettwassnen, La Colline oubliée, Le Sommeil du juste, La Traversée, L'Opium et le bâton. U daɣen tussna yeɛnan l'anthropologie, Ahellil di Gurara, les poèmes kabyles anciens, Ccix Muḥend Ulḥusin, les poèmes de Si Muḥend. Aṭas, aṭas, ẓran wigad aɣ-d-ittwalin, aɣ-d-isellen, asmi d-ixdem adlis umi qqaren les poèmes kabyles anciens, isefra n Leqbayel n zik, d wigad-nni i iruḥ ad ten-id-issefhem, ad ten-id-ibeggen, ad ten-id-issekfel, ad ten-imel i inelmaden di tesdawit n Tizi Wezzu. Ɛerḍen-t-id iselmaden, Salem Cakar, Ḥend Saɛdi, Malika Ḥmed Zayed, ɛerḍen-t-id i wakken ad ixdem yiwen usarag dinna di tesdawit, f idles-ines i d-iffɣen dagi di Lpari, les éditions Maspero. Ma imir-nni, mi d-iwweḍ ɣer leǧwahi-nni Mirabeau, imsulta rran-t deg-dis, ḥebsen-t, ḥebsen-t, ugin ad ixdem la conférence-ines, asarag-ines. Akka i d-teqqim teqsiṭ n avril 80. Voilà, yuɣal teṭṭerḍeq. Seg wass-nni, Amaziɣ yuki-d, ama ara s-tefkeḍ abeqqa, iwala belli bezzaf n lbaṭel, mačči d ayen ara yeqbel umdan. Tura d annect-nni i d-isselḥayen, tewweḍ-d ar wass-agi, almi d ass-agi. Ɣef wayen ara d-nehder tameddit-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mass Ḥasan Ḥirci, yeɛni, irésumé-d kullec. Ulayɣer nxemmem émission. Introduction. Nekkini bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwen usteqsi, justement, tuɣaleɣ kan ɣer Dda Lmulud. Aṭas i d-yeqqaren, dɣa ass-agi, seg yiḍelli ɣer ass-agi, qqaren-d am akken Mulud Mɛemmri, ɣas akken aṭas i d-yekteb di la francophonie, yeɛni s trumit, yettwassen di ddunit merra, yeɛni surtout le monde francophone, mais yeqqim kan di temnaḍt n Leqbayel. D-ifiɣ ara, yeɛni, ass-agi nnan-ak ur tettafeḍ ara aɣerbaz, par exemple, di Ǧanet neɣ di Ɛennaba, isem-is Madrasat Mulud Mɛemmri. Win d ayen yeɛnan adabu. D adabu, voilà. D ayen yeɛnan lḥukuma. Lukan ufin lɣaci, ama di Gurara, ama xaṭer ixdem dinna, ama di les Touaregs, xaṭer ixdem dinna, ama di l'Aurès, xaṭer ixdem dinna. Ulac, ama di Lmerruk, di Tunes, di Libya, ulac amkan ur iwwiḍ ara, anga yella umaziɣ, mazal-it yettmeslay, ɣas d aneggaru, iruḥ ar ɣur-s, i wakken ad d-ileqqeḍ. Asmi yexdem amawal, amawal i d-nessufeɣ nekkni deg imedyazen, di les années 80, yesdukkel-d akk timeslayin, mačči ala taqbaylit. Taqbaylit d amur ameẓyan i s-ixdem, d amur amecṭuḥ, aṭas, aṭas ixdem-itt si tergit, akk imeslayen nniḍen, tacelḥit. Maca, imi leḥkem tebɣa ad t-id-terr kan ar Leqbayel. Ad yeqqim kan deg At Yanni. Tebɣa ad as-tefk ṣṣifa-ines, udem-ines, udem-ines. Ihi tagi ad tt-id-nexdem d tiɣrit, a Mass Ḥirec. Ddunit merra. Tiɣri syagi, justement, oui. U yernu, ulamek s-fken ara isem deg umkan nniḍen, ama d tasdawit, ama d aɣerbaz nniḍen, anda timura nniḍen, imi yagi di tmurt n Leqbayel, ismawen n tmurt n Leqbayel rran-ten s taɛrabt. Ma tafeḍ un exemple, At Bu Yusef, dont Ɛli ad d-ihder, At Bu Yusef ad yuɣal Abi Yusef. At Dwala ad uɣalen Bni Dwala. At Yanni, Bni. At Yanni, déjà isem-agi. Win d Iṛumyen. Non, mais xaṭi, mais ṭṭfen-t, acuɣer ur nettuɣal ara d. Yuɣal kemmel. Neqqar-as At Yanni, neqqar At Yanni. Neqqar At Ɛisu Mimun, Ǧbel Ɛisu Mimun. Donc, mi tebɣiḍ, c'est-à-dire, amek i tebɣiḍ, ad zerɛen isem n Dda Lmulud i d-yessakin ilemẓiyen, i d-yessakin agdud ɣef tmaziɣt, ad t-fken ad zerɛen. Ɣef tmaziɣt, ɣef umezruy, ɣef yidles, ur t-zerrɛen ara, mačči kan ɣef tutlayt. Oui, a Mass Azzi. Lekdeb ad zerɛen. Mačči dagi kan, axaṭer, amek i k-d-yenna Ḥasan, nniɣ-ak, bɣan kan teǧǧa, ula di Tizi Wezzu, lukan waɛin ad qelɛen iẓuran, axaṭer acu i d-isekkren le mouvement 80. D taggayin i yugin i Mulud At Mɛemmer, sqeṭɛen-as-d uqbel ad yekcem Tizi Wezzu, bac akken ur t-ǧǧan ara ad yekcem ɣer l'université. Ici, ɣer ijernanen, Lmuǧahed, ad teẓreḍ, dɣa Kamal Belqasem, amek i d-yergem akk Mulud Mɛemmri. Bien que, par exemple, la presse, par exemple, arabophone di Maṣer, xedmen plusieurs fois des études, deg journal Ssafir di Lǧemhuriya, une étude entre la littérature n winat, isem-is uderɣal-nni? Naǧib Meḥfud. Ṭaha Ḥusin. Ṭaha Ḥusin, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṭaha Ḥusin, yakk d Mulud Mɛemmri. Bien que yella wanda, c'est-à-dire pour dire belli, y compris les arabophones, y compris timura n Waɛraben, ssnent lqima n winat, ssnent lqima n Mulud Mɛemmri. Ur tettu ara, Mɛemmri-agi-nni, mačči iḍelli i d-nnulfan. Ilaq ad teẓreḍ belli gma-s Mulud Mɛemmri, d netta i yesseɣren Ḥasan II, agellid n winat n Lmerruk. La dimension-ines meqqret, ilaq ad nẓer, ma akka i k-d-yenna Ḥasan, isɛedda d lechur. Nessa yakk d itergiyen daxel les grottes-nni, anda akkenni i nesɛa yakk lathar n winat, le passage imaziɣen. Ama adabu, leɛmer-is d-illa di lbal ad yerr azal i leqdic n Mulud Mɛemmri, axaṭer Mulud Mɛemmri d acu i d-yessekfal? Yessekfal-d aẓar belli Lezzayer d tamaziɣt. Adabu, ça l'intéresse pas. Yebɣa Lezzayer. Lezzayer n Qurayc, n Ɛuqba ben Nafaɛ, taɛrabt. Donc, iswi n Mulud Mɛemmri yakk d yiswi n udabu, ça fait deux. Ils ont tout fait pour nuire à Mulud Mɛemmri. D'ailleurs, la force n Mulud Mɛemmri, à chaque fois, d'ailleurs, ddula ad ilal wergaz, meḥqen-t. Muqel, d'ailleurs, tamḍelt-is ad fell-as yeɛfu Rebbi. Muqel l'impact i d-yeǧǧa. Et d'ailleurs, irgazen akk n Leqbayel, am Ɛebban, am Mulud Mɛemmri, am Ḥusin Ayt Ḥmed, ils ont tout fait bac akken ad ten-sseḥqen, ad ten-ɣummen. Lameɛna agdud iḥebba-ten, iga-yasen azal. Eh bien, twala tamḍelt n Si Lḥusin, twala tamḍelt n Dda Lmulud, et tura nhedder d Mulud Mɛemmri, d Mulud Mɛemmri-agi-nni, d yiwen yesɛan zzher, yufrar-d. Ṭaher Ǧaɛud, yemmut d ilemẓi, ur tesɛiḍ, mazal ur ssinen ara imdanen l'apport-ines ɣer winat. Ṭaher Useddiq, i iketben 15 tektabin asmi yeffeɣ ɣer winat, asmi yeffeɣ en retraite. Lukan kul yiwen yekteb di tudert-is kamel deg wasmi yella d ilemẓi snat tektabin, as d idles neɣ ad, 15 tektabin i yekteb. Yekteb ɣef la Berbérie, yekteb ɣef Royaume de Koko, yekteb ɣef la grande sélection de 1971, annect-nni Izzayriyen n Leqbayel i ceggɛen ɣer la Calédonie, yekteb Faḍma n Sumer, yekteb ɣef Ḥmed Umerri. Bac akken ad nẓer belli Mulud Mɛemmri d yiwen i tfeǧǧeǧ tafat-is i wakken ad t-nesɛu s taɛruba. D ayen i yeǧǧan ass-agi ilmeẓyen ma ffɣen ad ttazzalen, qqaren Dda Lmulud, Dda Lmulud, mazal-aɣ d Imaziɣen. Agi ad d-rnuɣ yiwen wawal, mi d-tenniḍ meḥsub acuɣer bɣan kan ad t-id-rren di tmurt n Leqbayel, ula di tmurt n Leqbayel, lukan mačči d ilmeẓyen n Leqbayel, d Iqbayliyen i yukin, tilaq ad t-mḥan isem-is. Ad ak-d-fkeɣ sin imedyaten. Amedya amezwaru, deg unekcum-agi aneggaru ar tesdawit, la carte d'étudiant. La carte d'étudiant, kksen isem n Mulud Mɛemmri si la carte d'étudiant. Armi xedmen la grève, les manifestations, timeskanin, kkren-d inelmaden. D wamek i d-uɣalen ar leɛqel-nsen, ɛawden-asen la carte d'étudiant. Tis snat, le département n tmaziɣt n Tizi Uzzu, bɣan ad t-rren ar Tamda. Anga i d-texdem tesdawit tamaynut, lǧuhayen, abrid-nni Iɛeẓẓugen. Acuɣer i bɣan ad t-rren ar Tamda? Ikken les diplômes n tmaziɣt ur yettesɛu ara tasdawit Mulud Mɛemmri, le diplôme-nsen, axaṭer dinna di Tamda ur s-gin ara isem i tesdawit Mulud Mɛemmri, am wakken llan di Tizi Uzzu. Da netta, ilaq ad neqqim, am wakken i qqaren Iṛumyen, vigilant. Ilaq ad neldi tiṭ. Tanemmirt a Mass Ḥiruc. Ur ẓriɣ ara ma tṛumarkem neɣ ala le titre n wass-agi s trumit tamaziɣt, Yennayer et les raisons cachées. Ay Ǧudi, tamaziɣt-agi d tikci i tt-id-fkan, neɣ akken i d-nnan, aṭas i d-nnan seg yiḍelli armi d ass-agi, aṭas i yemmuten, ilaq ad sen-nerr tajmilt ass-agi, mačči d yiwen, mačči d sin, ama d imeẓyanen, ama d imeqqranen, si Bennay Ɛli, si 47, neɣ wid d-iqqaren si 33 alamma d ass-agi. Ilaq, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, imi tǧewzeḍ akkagi, ḥerqeɣ-asen la politesse i Ḥasan akked Muḥend. Ilaq ad nẓer belli awer ten-ibarek Ṛebbi, awer ten-iǧazi Ṛebbi s lxir, awer ikter Ṛebbi lxir-nsen, ɛla xaṭer lukan tagi fkan-aɣ-tt-id deg useggas n 88, di tuber 88. Lukan i ɣ-tt-id-fkan di tmesbanit n 25 janvier 90, asmi d-fkan les deux instituts n tmaziɣt n Bgayet d Tizi Uzzu. Ad sen-ibarek Ṛebbi, ḥezben, iɣaḍ-iten wegdud, ur bɣin ara tamaziɣt-agi ad telḥu ɣer nnger. Tɣaḍ-iten tmurt, bɣan vraiment ad d-réhabilitin ccetla d yidles, d l'identité n Lezzayer, akken i. Lameɛna, après quoi? Après quoi? Après 127 n yilmeẓyen, telmeẓyin i yenɣan lɛesker, ijadarmiyen nɣan-ten gar imawlan-nsen. Après une année de souffrance, du boycott scolaire, 700 000 n warrac i iɣunzan aɣerbaz aseggas. L'année du cartable. Voilà, aseggas. Widak i ɣ-d-fkan. Ɛamayen-agi tamaziɣt, langue nationale et officielle. Nutni mazal-aɣ-d kkaten les doses n tsegnatin, wwin-as taɛerbubt ṣṣbeḥ meddi. Donc, ad k-d-iniɣ, ass-agi yewweḍ-d. Yenna-yas Ayt Mangellat aṭas-agi, yenna-yas yewweḍ-d wass-nni nettraǧu s tuffra. Yewweḍ-d wass-nni ur nenwa ara. Bon, yal d aneɣmas, chaque militant, ass-agi-nni, il est très heureux parce que c'est l'aboutissement d'un combat. Acuɣer? Rien que la reconnaissance du pouvoir, belli Yennayer d ass amenzu useggas amaziɣ di tmurt n Lezzayer, c'est la fin, am akken ttṛukunin, c'est la fin de l'idéologie-nni arabo-islamique, belli d ayagi kan, c'est-à-dire d siwa tinuslemt yakk d taɛrabt i yellan di Lezzayer. Belli Lezzayer-agi ziɣ mačči d akal aɛrab am akken t-id-nnan di le préambule, skaddben iman-nsen. Ak-qqaren, ma yella useggas amaziɣ, c'est que yella wegdud amaziɣ, c'est que tella tectalt tamaziɣt. Donc, ass-agi yewweḍ-d. Yewweḍ-d s wigad-nni i yellan di l'étoile nord-africaine, s Laymac Ɛmer, s Bennay Waɛli, s Mbarek At Mangellat, s Yidir At Ɛemran, s Ṣedq Heǧres, s Ḥusin Ayt Ḥmed. Tasɛud. D'abord, Xlifat i Muḥend Ameqqran, d'abord, uqbel tagi, wigad-nni, la crise n 47. Ssinna, nɣan Mbarek At Mangellat, nɣan wnat, Ɛmer Ayt Ḥemmuda, Bennay Waɛli, nɣan Ɛebban Remḍan, bien que Ɛebban Remḍan n'est pas dans la mouvance-agi, lui-même, il a ordonné timenɣiwt n wagini. Deg mi testaqel, nufa belli ur tesɛiḍ acu i d-iṣaḥen agdud aqbayli. Donc, kif kif, rebelote, uzzlen idammen di tmurt n Leqbayel. Neskiddib ara, 63, di tmurt n Leqbayel. Ur qqaren ara la guerre, qqaren-ak lgirra n Waɛraben. Parce que Ben Bella yenna-d tlata iberdan, nekkni d Aɛraben, yebɣa ad ibessef taɛerbubt yakk la dictature. Eh ben, kkren-d pour la démocratie, mais kkren-d aussi ɣef tectalt-nneɣ. Et beɛd mi timunent, l'indépendance, txeyyeb Leqbayel, txeyyeb Imaziɣen. Eh bien, rewlen, rewlen les militants, axaṭer immugren-ten-id leḥbus, interdit ad tehder taqbaylit di Lezzayer, xelqen-d l'Académie berbère. Besɛud Muḥend Aɛrab, Neggadi, d winat, Ṭawes Ɛemruc. Ṭawes Ɛemruc. Donc, xelqen-d l'Académie berbère, axaṭer akka i bɣan, ils ont tout fait pour dire l'Académie berbère, truc chrétien, d lekdeb, l'Académie berbère, jamais l'Académie. C'est une association. Am les associations ma yellan di Fransa. Il n'y a jamais eu d'académie. Tellement ar ɣur-sen ugaden, parce que d ired i yeẓẓa Besɛud Muḥend Aɛrab d imeddukal-is, ired-nni yefti. Eh bien, d acu i d-imuger l'Académie berbère? D leḥbus. D tuzzya s weɛrur i yidles. En 73, ils ont interdit Mulud Mɛemmri. Mulud Mɛemmri i d-qqareḍ akka-gini. Ils l'ont interdit d'accéder à l'université. Ɣelqen-as, beddlen-as la vachette, ruḥ ad tleɛbeḍ. Et llan iḥerriyen, ufan belli adabu-yagi-ni ilaq ad t-tesduqseḍ. Kkren-d wigaden imi qqaren les poseurs de bombes, parce que leɛmer llan d les poseurs de bombes. Lukan bɣan ad ndin lbumbat deg uzal ad sexḍen ddunit, ayf ad tt-sṭerḍqen. Ndin lbumbat, tameddit deg yiḍ, deg imukan anda ulac lɣaci, i wakken kan bla sxelɛen, akken ma akka tewteḍ lbaṛud deg igenni belli, muqel-iyi-d aql-i da, ur qbileɣ ara ayen tagi ad nteddu ɣer nnger. Rendre hommage i Muḥend Uharun, i Smaɛil Meǧbar, i Lḥsen Beḥbuḥ, i imeddukal-iw ad d-ddren, wigad, imi Qasi Lwennas. Donc, wigini, llan agad yesɛan zzher am Qasi Lwennas, mazal-it yedder, am Smaɛil Meǧbar, lameɛna yemmut Ḥsen Beḥbuḥ, Muḥend Uharun, mmuten s les séquelles n winat. Aṭas i yellan dans l'anonymat, c'est un titre, à titre d'exemple, winat, Ɛeccab Ṭaher. Ṭaher Ɛeccab. Ur ssinen ara, mais aṭas, annect-agi deg Imaziɣen-agi n wass-agi-nni, les militants ur nessin ara Ṭaher Ɛeccab. Tebbuzi-yas tudert-is, 8 iseggasen, 3 wagguren n leḥbas, tebbuzi tudert-is, il a perdu même la vue deg winat, juste bac ad d-nini. Donc, Ayt Mengellat s timmad-is rran-t ɣer lḥebs. Juste, alors, après wigini, après Muḥend Uharun d werbaɛ-is, d acu i d-yeḍran? Ẓẓmen kulci, tesseqseq di 80. Alors, un hommage i les 24 détenus, mais un hommage i les étudiants merra, un hommage i tmurt n Leqbayel i d-yekkren am yiwen wergaz pour revendiquer, i wakken ad d-ssutren tactelt-nsen. Mačči d yiwet n tikkelt. Iceɛceɛ am tafat icerrgen ṭṭlam n Tmazɣa, les pays de l'Afrique du Nord. 80. Acu i d-tebɛen? Tebɛet-id leḥbus n Ayt Mengellat, arraw n ccuhada-nni i yellan daxel, créen la Ligue des droits de l'homme pour défendre tamaziɣt, défendre les droits de l'homme, défendre les libertés, rran-ten ɣer lḥebs. Tesseqseq octobre 88. Fellqen Meɛṭub, wten-t bac ad t-nɣen, ur t-wten ara bac akken ad t-jerḥen. Tella-d tmesbanit n 25 janvier 90, tɛedda di liser. C'est la première manifestation pacifique di Lezzayer tamaneɣt. Ihi le peuple berbère a prouvé, meḥsub, son degré de civisme, eh ben, kif kif, sɛuẓẓgen ur tt-slin ara. Beɛd 90, ṭṭsen ɣef sseɛd n tmaziɣt, d ayen i kif kif ur tesɛiḍ d acu i d-izaden. Donc, yella le boycott scolaire, tajmilt i 700 000 n warrac d imawlan-nsen, toute une population i d-yerran tiɣri i winat, i usiwel n winat, le mouvement culturel berbère. MCB. Ur d-gin, ugin ad d-fken udem. Beɛd xelqen-d une institution ur nesɛi ara des pouvoirs exécutifs, lameɛna qui est un organe consultatif. Ur tesɛiḍ d acu i d-yerna i tmaziɣt. La HCA. La HCA, ur tesɛiḍ d acu i d-yerna i tmaziɣt, la HCA. Wagini 94, 95. D acu i d-yeḍran? Ur tesɛiḍ d acu i d-yennernan. La décennie noire, nɣan-aɣ ifeḥliyen-nneɣ, timital n Ṭaher Ǧaɛud, attention, je dois rendre hommage à Ali Messili, i d-ijemɛen en 1979 dagi, les futurs animateurs du mouvement 80. C'est très important de le signaler. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, i d-ixelqen imedyazen, tu es mieux placé que moi. Et i zeglen Meɛṭub, i zeglen la chance i sen-yefka le boycott scolaire bac akken ad ɛeddin tawwurt, bɣan, nɣan Meɛṭub Lwennas en 98. Nɣan-t s leɣder, s leǧhel, s lbaṭel, s ddɣel. Beɛd Meɛṭub Lwennas, ur ukiren ara taqejjirt ad sḥesben ṛṛay, ad ɛawden ṛṛay, ad s-inin mačči akka. Nɣan 127 n yilmeẓyen, zwaren di Germaḥ Masinissa di Bni Dwala daxel commissariat de police, que je salue, Xaled Germaḥ, yettabaɛ, nettemwali, yettabaɛ tidwilin-nneɣ. 127 n yilmeẓyen i sseqlalḥen. Akkenni, ur tesɛiḍ d acu, ruḥen ad lḥun yimdanen pacifiquement, s lehna, s ifassen d ilmawen, ɣer Lezzayer, di la marche du 14 janvier, juin 2001, sɛuẓẓgen. Donc, aytmaten, ilaq ad ẓren belli adabu-agi d amesbaṭli, adabu-agi d aqettal, ifassen-is umsen d idammen, leɛmer i d-yefka kra i tmaziɣt. Ayen d-yettwakksen, kksen-t-id les sacrifices n yilmeẓyen, la preuve, la grande mobilisation taneggarut n wannect-agi, les étudiants que je salue, i d-yerran iseɣ, i d-yerran asirem i tmaziɣt bac tewweḍ anda akka i tewweḍ ass-agi-nni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mass Muḥend, amek i tettwaliḍ keččini, justement, lficṭa-agi wala tamaziɣt-agi d-fkan iḍelli? Est-ce que aṭas i d-iqqaren, yeɛni, ad ikeččmen kan di les calculs-nni politiques, n le pouvoir, voilà, tayen ffɣen warrac ussan-agi, ad sen-d-nefk akkagi, ɣadi ur yettili wala, ur yettili wacemma. Xaṭer nnan-d belli tamaziɣt d tunṣibt, nnan-d belli tamaziɣt d taɣelnawt, ur nwala ara. Gar wayen i d-qqaren d wayen i d-ttaken, aṭas, aṭas i yellan gar-asen. Ɛamayen ayagi, mais y a rien eu. Ulac, mi ara k-qqaren, la tikkelt taneggarut, yenna-d Uyeḥya, yenna-as, il est enseigné dans 38 wilayas. Or que, mi ara tafeḍ yiwen uɣerbaz yettisɣarayen di la wilaya. Yiwen ccix i yellan. Ih, est-ce que ad t-id-tḥesbeḍ s, yiwen ccix, sin warrac. Sin warrac. Yernu i yenɣan. Même di, yefka yiwen n lweqt, même di Tizi Wezzu, il est, enfin, jusqu'à présent, il est facultatif. Mi ara k-inin, mi ara d-awin les parents d'élèves, ad k-d-awin une justification. Comme quoi, mmi-s ur yezmir ara ad iɣer tamaziɣt. Ɣur-i, c'est-à-dire des certificats de complaisance. Ma ur yezmir ara ad iɣer tamaziɣt, ur yezmir ara ad iɣer ayen nniḍen. C'est que, quelque part, yuɣ-it deg uqerruy-is. Ula nekk ur teqqareḍ ara tamaziɣt. Mais lɣaci xedmen des certificats de telle sorte à ce que ur teqqaren ara. Donc, bac ad d-iniɣ, fkan-aɣ-d ur ɣ-d-fkin ara. U yernu akken qqaren-ak s teqbaylit, ayen ur teḥbis texriṭ, ur tḥettbeḍ ara s lmal. Aṭas i ɣ-d-fkan yagi. Bon, awal, c'est une bonne chose. Xaṭer ur nessusuf ara. C'est un acquis, ad yeqqim quand même. Ad yeqqim, c'est un acquis. Voilà. Déjà, la date-agi, ayen akka ɣ-d-fkan, ayen akka i d-nnan, s wagi, même ur telḥa ara ar zdat, même ur d-fkin ara, s wagi ara nqabel. Ad nqabel. Yennayer, yennayer. Ilindi-agi, ilindi, c'est-à-dire akken bɣun ɛerḍen adabu, yekkat akk amek ara yegzem leḥcic ddaw iḍarren n yigad yettnaḍaḥen ɣef tmaziɣt. Ilindi, yettekki di les activités du 20 avril. Yettekki di les activités du Yennayer, où ça a été propagé sur tout le territoire. Akk di lwilaya nniḍen xedmen tameɣra i Yennayer. Donc, ihegga déjà un terrain. Taswiɛt-agi i nella, ur s-id-yefka ara de bon, c'est-à-dire, de bon gré. Teḥṛes tmurt. Yenna-k akken sina ula deg wawal-is, yenna-as ma tecɛel, ur tettnus ara, ad gen leḥsab i yilem. Donc, ad tuɣal leḥsab à zéro. Donc, axir, nettif akkagi, u yernu ḍeggɛen acḥal n leɛwam i ḍeggɛen ɣef wagi. Lukan xdimen, lukan si zik, yiwet tikkelt, entre parenthèses, truḥ-d Nnehṛ ar ɣur-i, donc avec quelques camarades, seqsan-iyi-d ɣef 80, u en dernier, nnan-iyi-d, est-ce que lukan tura, est-ce que, nniɣ-as, effectivement, ad s-ɛiwdeɣ, wa s-ɛiwdeɣ, wa s-ɛiwdeɣ. Nniɣ-as yiwet lḥaǧa, ayen akken-nni fin teḥbes zik, ass-agi ara t-ṭalaben. Des fois, c'est à des fins politiques. C'est des tactiques politiciennes. Donc, ilaq ad teḥbsem, puisque iḍelli tḥebsem-iyi. Ass-agi teqqarem akken Imaziɣen. Neɣ ad d-tini tel parti, neɣ tel parti qui nous ont combattu hier, tura, on les voit d'un autre visage, ils sont les premiers sur le terrain. Désolé, mais acu kan ilaq ad nqareɛ iman-nneɣ, la vigilance est de rigueur. Ṣaḥit a Mass Muḥend. Ḥasan Ḥirec, akka i k-d-yenna justement Mass Muḥend, llan wid iqeddcen i tmaziɣt, ixeddmen i tmaziɣt, llan wid d tamaziɣt i ten-id-ixedmen. Akken qqaren s tefransist, il y a ceux qui servent la cause, il y a ceux qui sont servis par cette cause. Ceux qui servent la cause, justement, ont pour objectif que tamaziɣt serve aussi. Mačči ad nettnaɣ kan akkagi di rraya. Ad nettnaɣ i wakken tamaziɣt ad testenfeɛ. Ad testenfeɛ imeẓyanen, imeqqranen, argaz, tameṭṭut, taqcict, ad testenfeɛ di yal amḍiq. Ur ilaq ara newwet deg wigad kan. Bṣeḥ nwali, par exemple, amedya, yeɛni, semmeḥ-iyi, nwali, par exemple, di le Printemps noir, neɣ di 2001, neɣ di 2003, aṭas i d-yeffɣen, walan-ten imdanen. Beɛd aseggas ɛamayen, nufa belli imdanen-agi mačči akk d widin, beddlen. Tidet, teẓriḍ, tura ilaq wigad yettnaɣen ad stenfɛen, ad uɣalen ad stenfɛen ula d nihni. Mais a win ur stenfɛen d aṭas. Wigad-nni ad uɣalen, izmer lḥal azekka ad as-inin, aql-aɣ nestenfeɛ s tmaziɣt-agi, ɣas mačči d nekkni i yennuɣen, d tinna s-iqqar Lewnis Ayt Mengellat, ur thennaḍ armi ɛettben wiyaḍ. Ad yuɣal amdan ad d-yaki. Ad iẓer belli ayen akka i s-d-fkan, ayen akka i d-iwwi, ayen akka i d-iḥerr, almi i jerḥen wiyaḍ, almi ttuḥebsen, almi i mmuten, almi ttwaḥeqren, almi d tidi, d idammen n wiyaḍ, d ayen ikerzen. Ur d-neqqar ara kan temẓin yekrez uzger, amek i n-taref weɣyul. Tagi teḍra-d di 62. Ilaq ass-agi, si lqern-agi, ilaq sya ar zdat. Sya ar zdat, ad nettmuqul amek ara stenfɛen yakk yimdanen, ama d win yennuɣen, ama d win ur nennuɣ. Ilaq ad ddun di ṭṭayfa n wigad yennuɣen. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen n wawal f tedyant-agi, ɣef yennayer-agi akked tmaziɣt, l'académie, akked yennayer. Tamezwarut, ad d-smektiɣ belli anda, juste, win akken umi qqaren s tefransist un tifo. Kagi, abeḥnuq i s-id-xedmen di Ɛin Mlila, deg unnar n lɛeb n ddabex, lɛeb n ccir, le ballon. Xedmen-d Sselṭan, agellid n l'Arabie Saoudite, Malik Selman, akked uselway n Marikan, xedmen-t-id deg yiwen n wudem belli ata meḥsub mcawaren, tafaqen ɣef Palestine. Acu yeḍran? Lḥukm n tmurt n Lezzayer, s wawal uneɣlaf amezwaru, le Premier ministre, Ḥmed Uyeḥya, iḍleb ssmaḥ. Iḍleb ssmaḥ fi ddra ubeḥnuq imi t-id-xedmen des jeunes manifestants conscients de la géopolitique. Voilà. Nekkni, ulac ssmaḥ, annect i ttujerḥen, annect i mmuten, annect i ttuḥebsen, annect n lbaṭel, annect n lmizirya, annect n tḥeqranit. Leɛmer ur d-iḍlib leḥkem ur d-iḍlib ssmaḥ deg ugdud amaziɣ. Ad d-inin ass-agi. Ɣas akkagi, yennayer-agi, l'académie-agi, am akken ad ḍelben ssmaḥ, mais ilaq ad t-id-inin. Ilaq am akken i s-nnan i Ḥusin Ayt Ḥmed, ḍelben deg-s ssmaḥ asmi yemmut. Uɣal steɛṛfen yes, uɣal as-qqaren, a wi d-yufan, d awal-is i nedda, a wi d-yerran tamuɣli-s i nelḥa. Ass-agi tamuɣli n Ḥusin Ayt Ḥmed. Uɣal nnan-t-id kan, uɣalen ttin d ṭṭerf, uɣalen tamuɣli-ines ur daɣen, ur d-lhan ara yid-s, awalen-nni-ines daɣen ur d-lhan ara yid-s, uɣal daɣen ssaɛuẓgen, am akken i ssaɛuẓgen, am akken i yedder. Donc ass-agi, ilaq ad d-smektiɣ wigad i d aɣ-d-isellen, Izzayriyen, belli ḍelben ssmaḥ di Saɛudiya, fi ddra tbeḥnuqt, nekkni, ayen iḍran yid-neɣ, acḥal n yergazen i yemmuten, acḥal n tilawin i yettwajerḥen, acḥal n ṣṣebyanat i yettaxren si lakul, acḥal i lbaṭel yuzzlen di tmurt-nneɣ. Ad d-smektiɣ ula d Mulud Mɛemmri-agi, Dda Lmulud, ar ass-agi ulac aucune enquête, ulac anadi amek i yemmut, aucune enquête sérieuse, indépendante, amek akka yuɣal-d si Lmaruk, ixdem asarag f tmaziɣt i Imarukiyen, Imaziɣen n Lmaruk, di Wejda, yuɣal-d s ṭumubil-ines, yuɣal qqaren, tenɣa-t ttejra. Yemmut kan akkagi, inna-t. Yas waytma tura ttjur ɣrant. Ula d ttjur neqqent. Ula d ttjur neqqent di tmurt. Ma yella ɣrant di Fransa, ɣur-neɣ neqqent. Neqqent, am akken i qqaren. Ihi ass-a, l'académie-agi telha, am akka t-id-yenna Muḥend, am akka t-id-yenna Ali. Maca, ad nẓer d acu les missions-ines, d acu ara tessexdem, anwa ara tt-iṭṭfen, d acu iɣallen ara yilin daxel. Ma yella d aɣebbar kan s allen, am akka i d aɣ-xedmen. Ɣas la HCA neɣ CN, amek i s-qqaren, CNPLT. Ɣas irgazen yellan dinna, d ixeddamen n tmaziɣt, maca ur sen-fkin ara ttawil akken ad xedmen s tidet, akken ad xedmen n ṣṣeḥ, akken ad sersen lsas n tmaziɣt akken ila. Ass-agi l'académie, anwa ara yilin, d acu ara xedmen, est-ce que, par exemple, ils vont relier ça avec les postes? Parce que ass-agi le plus important n tmaziɣt, c'est les postes d'enseignement. Il faut tamaziɣt tesɛu les postes d'enseignement, am akken i tesɛa taɛrabt, am akken i tesɛa tefransist, am akken i tesɛa teglizit di tmurt-nneɣ. Ass-agi, ama deg uɣerbaz amenzu, ama deg uɣerbaz alemmas, ama di lycée, ama di tesdawit, acu les postes d'enseignement, acḥal i d-iwwin les licences, i d-iwwin les masters, ur sɛan ara lxedma. Ilaq azekka, mačči s azekka, azekka, à partir du 2 janvier, ilaq les nominations yakk, les étudiants i d-iwwin les diplômes-nsen di tmaziɣt, azekka ilaq ad sɛun les postes. Tanemmirt a Mass Ḥiruc. Ɛli Ayt Ǧudi, aṭas n wigad i ɣ-d-ismuqulen, neɣ wid ad d-imuqlen tura, sinin wigi, ils sont jamais contents. Ma nefka-yasen tamaziɣt, ur ten-yeɛǧib ara lḥal. Ma ulac tamaziɣt, ur ten-yeɛǧib ara lḥal. Atan daɣ tkumaṣim ma teqqarem l'académie-agi d anwa, ad d-awin leḥbab-nsen, ur sɛan ara, amek yeɛni, acu, ula d nekkni ahat. Tesɛiḍ lḥeqq. Ilaq ad ẓer belli Leqbayel qqaren-ak, ttmif tid yefran, wala tid yeḍlan. Ttmenyaf adabu iɣli-d ar ṣṣwab. Ayagi imi d-iḍleq s tɣennant, après plusieurs crimes, imi d-iḍleq nnefs lqern, l'indépendance, ilaq amer d lebɣa ad tettunefk-d acḥal ayagi, ur d-nessaweḍ ara akk ɣer dagi, nekkni aql-aɣ d leḥbab. Lameɛna, neẓra le pouvoir d bu tkerkas. Et les pouvoirs merra, ad k-d-fkeɣ l'exemple, le Maroc, depuis 2011, tamaziɣt langue nationale et officielle. Officielle. Deg lḥiḍ-nni s-yenna yiwen umeddakel-nneɣ. Di lḥiḍ, d lekdeb. Donc, bɣan ad weqten akka yes-neɣ. Lukan ur d-ffiɣen ara warrac, lukan ulac ameslay, yal ur tesɛiḍ acu ara d-yeḍrun. Aytmaten nefṛeḥ, ilaq ad ẓer akka. Yal d ameɣnas. Ass-agi, nekkini plutôt le regret, ḥezneɣ parce que yemmut umeddakel-nneɣ iḍelli kan, Saɛid Buxari, ssarmeɣ amer iḥder i wass-a. Ssarmeɣ amer iḥder Muḥend Uyeḥya, ssarmeɣ amer iḥder Saɛid Lḥaǧ Ilali, ssarmeɣ amer iḥder Mehdi Ṣiyam, ssarmeɣ amer iḥder Crif Xeddam, ssarmeɣ amer iḥder Ayt Imeslayen i iɣennan ɣef wayagi-nni. Ilaq ad teẓreḍ belli Meksa Ɛebdelqader, nessarem, nefṛeḥ, ilaq ad nẓer akkini, nefṛeḥ, win ak-d, nekkini, win d-yecban nekkini, ferḥeɣ. Lameɛna, neẓra belli le pouvoir-agi-nni yeskiddib. A xuya, beggneɣ-d belli d nekkni i iɣelṭen, neḍlem-it deg ṣṣbeḥ, nettcukku deg-s, nekkni d yir lɛibad, nettcukku tout le temps deg le pouvoir-agi. Yeshel lḥal. Yiwen tura ak-d-isel, win ak-d-isellen tura, akini le HCA. Akka i d-tennam asmi d-xedmen le HCA. HCA, leɛmer neqbil, semḥ-iyi. HCA, ass-agi qqaren ixeddem tamaziɣt, ixeddem, yesɣar, ixeddem des congrès, ixeddem des congrès. Ad nemsefham, leɛnaya-k. Le HCA fkan-t-id i yiwet la conjoncture, nekkini, di teswiɛt-nni, j'étais dans le MCB, ḥeḍreɣ la rencontre n winat, le 4 avril 1995, ur nemsefham ara belli di la plateforme du 4 avril, belli d la HCA. D'abord, ils doivent reconnaître l'algérianité n tmaziɣt neɣ le statut national. Et d imeddukal zdaxel n winat, d wigad i d-yurwen la HCA i ixedɛen bac ad sekkin daxel tefranin, bac il vaut mieux ur nettuɣal ara ɣer deffir, bac ur nettarra ara ajenwi daxel n lǧerḥ. Leɛmer neqbil. On a tout le temps, d'ailleurs neqqar-as-d zik-nni, d imeɣnasen i ttawin ɣer le commissariat, tura d tamaziɣt i wwin ɣer le commissariat. J'ai beaucoup de respect pour Lhacmi Ɛessad. Beaucoup de respect. Ah oui, parce que d amdan iqeddec, c'est un fonctionnaire ixedmen. Lameɛna. Même si, a Mass Ǧudi, ad qqaren tura akka en ce moment, le HCA, il est dissous. Semḥ-iyi, non, bac ad nemsefham. Bac ad nehder, ilaq ad nẓer belli le HCA, c'est un organe consultatif, ur yesɛi acemmek le pouvoir, la ɣef ineɣlafen, la ɣef, tagi tamezwarut. Donc, nekkni, nebɣa l'académie-agi-nni, Ur tettuɣal ara d Meǧlis Lumma, le Conseil de la Nation. Les Baraka-nni merra di le pouvoir, wwin-ten restructurin dinna, ɛawden-asen tudert tajdidt. Ur nebɣi ara ad yuɣal am Arkam-nni deg winat di Lmerruk. Wwin akk les recyclés lmexzen. Axaṭer ça m'intéresse pas ad awin xemsa yergazen lɛali, ad ten-ɣerqen gar 75 les notables, les affairistes, ça nous intéresse pas. D'abord, ça nous intéresse pas d awin ar dinna des militants, des politiciens, des partisans, am akken iruḥen, parce que la HCA, yiwet teɣmert kan i tt-iɛemren. La HCA, ila Remḍan Ɛacab, ila Salem Cakir, ila Ḥasan Ḥirac. Wigi akken spécialistes, wigi d arraw n leḥlal n tmaziɣt. Ila Ɛmer Ayt Ɛmara, ila Ḥend, ulac. Donc, ur ttkellixen ara fell-aɣ. Nekkni tura, d acu i nettraǧu? Acuɣer i neṭṭef-itt di ccedda f la loi organique? La loi organique-agi-nni, ilaq ajadarmi daxel poste gendarmerie. Ihḍer-d fell-as iḍelli. Semmeḥ-iyi, tura bac ad ihḍer-d, nekk tura nebɣa ad nehḍer. Ih, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D acu i nebɣa nekkni? Qqaren-ak ssiweḍ akeddab ar tawwurt. Nekkni le pouvoir-agi nesla d akeddab. Nebɣa ad t-id-nessekcem ar tiɣerɣert, mačči ar tawwurt. Nebɣa dɣa la loi organique-agi-nni, yeqqar général, d acu i d généralisation-agi-nni? Mačči la publicité ṣṣbeḥ meddi, di la télévision, di la 4, s taɛrabt. Ay d-inin généraliser aynat. Tafeḍ-iyi-d akka? Mačči mi truḥ tmeṭṭut neɣ argaz ar poste gendarmerie, ad afen ijadarmiyen ur ssinen ara taqbaylit. Mačči mi iruḥ ɣer tribune, d acu d généralisation? Ilaq ad dluɣ ɣer nnekwa, ad d-afeɣ tella tmaziɣt, am akken tella taɛrabt. Mi dliɣ upaspuṛ ad tt-afeɣ. Tfehmeḍ? Atmani ttɣni aqbayli bla nnekwa, seg ur nesɛi ara nnekwa, on se reconnaît pas dans cet état. Xaṭer neḥseb iman-nneɣ d listiɛmar ajdid, yeffeɣ yiwen, yekcem-d wayeḍnin. Ilaq ad naf iman-nneɣ. Ilaq daxel ubiyi-nni 100 000, tella taɛrabt, tella trumit, abba ilaq ad tili tmaziɣt. D aya akka akk di ddunit. Général, la carte d'identité, le passeport, daxel lekwaɣeḍ, ẓer lekwaɣeḍ. Amek akka i d-tiniḍ nekkini tamaziɣt? Uyeḥya, ssmana-agi-nni, yefka-yasen-d lkaɣeḍ. Yenna-yasen, application, belli akk lekwaɣeḍ n la justice ilaq s taɛrabt. Ay at leɛraḍ a Rebbi, amek akka? Sya, tefkaḍ-iyi-d taɛrabt, sya teqqar généralisation, amek? Amek ad généraliser? C'est-à-dire, am la constitution-agi-nni, nnan-ak, atta tura nefka-yas tamaziɣt, umbeɛd zgent-tt i taɛrabt, axaṭi. Ilaq tamaziɣt ad tili en même pied d'égalité que taɛrabt. Ilaq la généralisation n tmaziɣt ad tili di l'administration, ad tili di tribunal, ad tili di télévision. Aqs n taɛrabt dagi, twet-aɣ laqya di rradyu n Bgayet, la Soummam, tagi d rradyu lbunat n Tizi Wezzu, tagi n Sṭif, anda tella teqbaylit, ilaq ad s-tehder s teqbaylit, anda yella ucawi ad s-tehder s tcawit, anda yella umẓabi ad s-tehder s temẓabit, ilaq ad yili, tagi d la généralisation. I tamaziɣt, ilaq les académiciens, ilaq les techniciens, les spécialistes, am Ḥasan, am Remḍan Ɛeccab, am Salem Cakir, am Saɛid Cemmax, et j'en passe, am Brahim, aṭas i yellan, aṭas i yellan, am Ɛumar At Ɛmer, d imdanen-agi-nni i s tezmer ad tessefti, ma ad iyi-d-awin lɛibad ur ssinen ara même pas ad mmeslayen. Leɛmer xdimen aynat, leɛmer xdimen acemmek ɣef tmaziɣt, leɛmer uran un article de presse wala taktabt. Donc tura, ma k-d-inin ur nefriḥ ara, wagi d lekdeb ɛelm akkagi-nni, nefreḥ, axaṭer s wayagi d acu i d, s wayagi nḥuss iman-nneɣ d arraw n tmurt, d arraw d Leqbayel, nezdeɣ di Lezzayer, ddula-agi, axaṭer mačči d, ur neḥwaǧ ara statut d'indigène. Am mačči d indigène, ṣafi nettwasteɛmer ad aɣ-tefkem lḥuquq. Awer awḍen, nekkni d arraw n tmurt, tamurt-agi nekkni i tt-id-iḥerren. Ilaq-aɣ amkan-nneɣ am nekkni am igad yellan di ccerq, di lɣerb. Donc mačči ur nefriḥ ara. Nefreḥ, d acu neḥzen cwiṭ axaṭer nessen tikerkas udabu-yagi-nni, ad k-d-yefk cwiṭ n waman mi tfudeḍ, ad k-d-yexdem daxel-is ssem bac akken ad k-ineɣ. Tafeḍ-id, Ḥusin. Donc nefreḥ s wayen d-yellan, tura nekkni ara nettraǧu le concret. Mi ara nwali l'académie-agi, mi ara d-nenṭeq, mi ara nerǧu d acu ara yeḍrun généralisation n winat n tmaziɣt dans la vie publique, ad nwali, ɛla xaṭer. Ayɣer ad tesɛeddiḍ lexbarat s teqbaylit? Mi d-yehder s teqbaylit, ad tṛejmeḍ ar taɛrabt. Mi d-yehder s taɛrabt, ad tṛejmeḍ ar teqbaylit. Acu d ugejdur-agi? Ilaq ad nẓer belli, tout simplement, fket-aɣ-d ayen tefkam i les arabophones. Pas plus. Mi d-nwala lkaɣeḍ-nneɣ, le passeport, la carte d'identité, lkaɣeḍ, l'administration, rradyu, télévision, dans les espaces, ad aɣ-tekksem taɛrabt-nni, ad tbessfem fell-aneɣ, ad tmeḥqem. Ǧǧet amḍiq i teqbaylit, i tmaziɣt, am tigi nniḍen. D ayagi. Ur nessufeǧ, ur nencif, ur nelli d imeqqranen iɛebbuḍen, ayagi mi d-ḍelqen. D ayen i d-nessuter, ad awen-ibarek Rebbi. Pour une fois, pour une fois, le pouvoir est sage, iserreḥ di lḥaǧa bla ma uzzlen idammen. Il n'y a pas de sacrifice. Là, je salue, xaṭer nekkni, encore une fois, on n'est pas des extrémistes, on n'est pas des jusqu'au-boutistes, meḥsub ilaq 100%. Fkan-d ayagi-nni, ur ɣ-t-id-fkin ara, ur ɣ-t-id-ṣeddqen ara. Nous l'avons arraché, qu'ils tiennent leur parole. Merci, Ḥusin. Tanemmirt, Mass Ǧudi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tagi d tiɣri nesla-yas-d akk. Mass Muḥend, keččini i ixedmen, donc, lḥebs di 80 akked 24 nniḍen, neɣ 23 nniḍen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛni ass-agi ad wen-nerr tajmilt i kenwi dɣa. Acu tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ keččini, justement, ass-nni, ass-a ad tuɣaleḍ ciṭuḥ ar deffir akkagi, yeɛni ass-nni? Ur nenwi ara ad d-yeḥḍer wass-agi. Xaṭer di teswiɛt-nni akked tura, tura nger lqedma acki-tt annect-ilatt ar zdat. Yeɛni yeɛnan tutlayt-nneɣ. Mačči di teswiɛt-nni, neɣ awal izwar zik-s, ma tafeḍ wigad mi qqaren les poseurs de bombes, am akken awal izwar zik-s, ur xdimen ara, c'était symbolique. Wten le tribunal et le journal Moudjahid. Donc, la radio, voilà. Donc, c'est ça. Donc, iban d acu i qesden. Donc, di teswiɛt-nni, ils ont été condamnés à mort. Lḥeq-d 80, neɣ wakin, win as-yinin belli kad ilḥeq wass-agi, sincèrement, par rapport à, justement, à lweqt-nni. Mais tura mi d-ilḥeq lweqt-agi, sincèrement, ferḥeɣ mliḥ. Xaṭer au moins, ayen akkenni i ɛettben yimdanen, i fi mmuten yimdanen, ɣas ur s-ḥdiren ara. Ilḥeq-d. Awi-d kan ad ṭṭfen awal, ad ṭṭfen deg wawal-nsen, ad iṭṭef deg wawal-is udabu i t-id-yefkan. Suɣen-aɣ tanumi s lekdeb. Mi tikkelt-agi, neḍmeɛ, nessarem ad ṭṭfen deg wawal-nsen. Xaṭer akka au moins ad nban d Izzayriyen. Xaṭer autrement, ur nettekka ara. Tanemmirt, a Mass Muḥend. Acu n usefra tesɛiḍ ad ɣ-d-tiniḍ ɣef annect-agi? Sɛiɣ yiwen ɣef Dda Lmulud. Aya, tfeḍḍel. Wala, akid. Ad d-smektiɣ kan am akken Mass Muḥend n Ayt Ɛebdellah yessufeɣ-d snat tektabin. Azekka ad d-iruḥ, ad t-id-neɛreḍ ɣer BRTV, donc, asxar ɣer Lmeɣrib, ɣer Lmeɣrib. Nwet akken nettwali di BRTV. Wagi qqareɣ-as yemmut yella. Am akka s-fkiɣ isem i d-nehder as yili, qqareɣ-as yemmut yella. A win yerẓan asalu, tqubleḍ agur s aḍu, di tizi i deg tettwedfel. Telḥiḍ ɣas yeǧhed wagu, ayen nwan akk ad yerku, s tidi-k yakk i d-yekfel. Tudert-ik am usaru, later-ik yeḍbeɛ-as necfu, seg-s yakk ara nkemmel. Lmut-inek d lbumba, twezzeɛ akk-it lɛamma, ḥeznen akk-it wulawen. D ttejra tewwet ssiɛqa, tesɣar aẓar-is merra, ulac adif d-iqqimen. Lexbar amcum mi s-nesla, teɣli-d fell-aɣ rrehba, nessaram nugi ad namen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass. Kan, ad k-d-kemmleɣ ciṭuḥ-agi kan. Ruḥ. Parce que nekk di tilivizyu s teḍsa, lexbar-agi ɣ-t-id-nna, mudden-aɣ-t-id d lekfel. Am akken kra ur yeḍra, nnan tewwi-t laksida, deg ubrid ttawin medden, wissen d acu d ssebba. Fell-as i d-teɣli ttejra, ala Rebbi i iɛelmen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik. Mass Ḥasan Ḥiruc, d acu ara d-terreḍ i Dda Ɛli? Acu ara s-rreɣ? Mačči d tiririt ara d as-rreɣ, xaṭer ayen akk i d-yenna d awal meqqren, d awal lqayen. Ddiɣ deg wawal-is, ddiɣ deg wayen yakk i d-yenna. Am akken qqaren s trumit, il faut qu'une fois, au moins une fois, que l'État nous montre qu'il est crédible. Parce que c'est la parole de l'État, c'est important. Mais c'est un engagement. Adabu ad iskiddeb. Ma yili wigad i iḥekmen ad tt-rren d tikerkas d lekdubat seg ma ad kkren si ṣṣbeḥ alma d tameddit. Amek tebɣiḍ tametti ur txerreb ara? Amek tebɣiḍ tala ideg ttɛumun yimdanen, ideg tessen yimdanen, amek tebɣiḍ ur tettluɣ ara? Ihi, ass-agi, ula qqar ad teḍru yid-neɣ am di tedyant-nni n Leɛrac. Tamdint-nni n Leɛrac, D wagi i yellan d aneɣlaf amezwaru ass-a. I yellan d aneɣlaf amezwaru ass-n. D Ḥmed Uyeḥya i yellan Premier ministre imiren, i yellan Premier ministre. Il a signé des accords au nom de l'État. Yestenya, la parole de l'État a été engagée pour la reconnaissance n tmaziɣt, l'officialisation, ad ikkes lbaṭel, ad ikkes les enquêtes ɣef wid yemmuten. Ɣef wid yemmuten, beaucoup de choses ont été promises. La reconnaissance en tant que martyr, et cetera, et cetera, et cetera. Skaddben. Ilaq donc ass-agi, neẓra belli yennayer-agi, l'académie-agi, i tt-id-iwwin, am akken i t-id-yenna Ɛli Ayt Ǧudi, i tt-id-iwwin d inelmaden, d ilmeẓyen, d imdanen yennuɣen, d-ikkren yumayen-agi iɛeddan. Tanemmirt. Ilaq sya d tasawent neḍleb i udabu, mačči alma nekker-d. Mačči alma nekker-d, aṭas, aṭas, ilaq sya d tasawent amennuɣ-nneɣ sur les postes d'enseignement dans les différents paliers, le primaire, le secondaire et à l'université. Tanemmirt, Mass Ḥirec. Ssarameɣ ad wen-d-steqsiɣ yiwen n usteqsi nniḍen, aṭas i t-id-isteqsayen, est-ce que tamaziɣt-agi d-fkan yakk, yeɛni l'académie wala la généralisation, mačči d tukksa i kksen registre de commerce i le MAK, neɣ wigi la yettdemandin akk la régionalisation? Ma wi yebɣan ad d-yerr, ma ulac ad nextem. Le MAK acḥal agi seg wasmi i d-yettuxlaq. Tilaq ad t-id-xedmen kan imiren. Di les manifestations-nni iɛeddan, teṭṭerḍeq, tesseḍwi ula di Batna, tesseḍwi di Burǧ Buɛririǧ, tesseḍwi anga akken ur cikken ara. Ihi c'est la mobilisation, anef-aneɣ i les étiquettes, FFS neɣ RCD, tanemmirt. Ay d-ssawalen a Dda Ɛli ad qqaren dayen, imdanen d-ikkren, ilaq ad kemmlen, uma ad neqqim vigilant. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen, Ḥasan Ḥirec, Muḥend Ayt Ɛebdellah, Ɛli Ayt Ǧudi, kennemti, kenwi, wid akk d-iqqimen yid-neɣ armi d tura, wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, qqimet di lehna, ar tikkelt nniḍen, ncallah.